Muioc'h-mui a lec'hioù alternativel a diwan un tamm partout en Bro-C'hall hag en Breizh 'vel-just. Trede lec'hioù 'vez gwelet dionte. Peogwir e kinnigont doareoù nevez da labourat petamant da grouiñ a-stroll. Met 'blam da bra int da vezañ ken niverus 'bar vro. Pa vefe war tachenn an ekologiezh, ar grouidigezh petamant al labourioù. Hag ur pal boutin a zo dezhe. Petra nevez a digasont en resis? Deomp diouzhtu da vizitiñ tri dionte da c'houvezañ un tamm hiroc'h. Amañ omp 'ba Plouneour-Menez, dirak ar stal. Ul lec'h nevez krouet gant Solenn ha Dan. Plantet 'neuint birvilh 'bar bourk dija, gant ar Ploun Fiddle Band hag ivez gant fest ar violoñs. Met ur raktres meur zo deuet dezhe, ha deuet mat. Deomp da welet diouzhtu. Mat ez zo e penn ar raktres ar stal. Mm Pegeit amzer peus, peus soñjet sevel ur seurt lec'h? Daou vloaz zo d'am soñj hon eus kroget, p'hon eus gwelet e oa e gwerzh al lec'h-mañ, hon eus bet soñj Ah mais tu vefe ober ul lec'h brav aze e-kreiz ar vourk. Tra ar c'hoant justement ar c'hoant kentañ. Va mignon Dan oa c'hoant kaout ul lec'h evit reiñ kentelioù luderezh, deskiñ d'an dud penaos labourat gant ar c'hoad. Ne oa ket plas a-walc'h er gêr gant barzh ar stal-labour hon eus er gêr. Setu soñjet marteze e vefe mat ober se e-kreiz kêr bennak pe zoken Plouneour-Menez perak pas. Ha me 'moa c'hoant kaout ul lec'h evit ober salioù labour-dorn, engravañ gant mignoned. Setu on eus soñjet ah mais mat e vefe ober ur c'hafe gant ur gwask e-barzh hag ober ur greizenn a-benn ar fin evel-se. Benn ar fin al lec'h zo 8 meken petamant peus ar c'hoant digemer tud all ba lec'h-se peogwir ar pezh-se vo ket implijet bemdez marc'had? Non, setu ur pal zo lakaet ben, an dud o deus c'hoant da implij al lec'h da, da ginnig traoù en-dro da an artizaniezh ha d'an arzoù. Mm. Hag ar sonerezh ivez. Gortoz a reomp e vefe kinniget a bep seurt. Zo digor da... Da biv n'eus c'hoant. Setu, ya, ya. Neuze aze vo ar sal a vije prestet petamant feurmet da artizaned zo, petamant arzourien zo, n'eus c'hoant da dreuzkas un dra bennaket? Zo a lec'h, ben, n'eus n'eus ket tu ober traoù zo 'barzh ur sal polyvalente. Setu aze zo ben, dafar evit ober labour gant ar c'hoad pe vefe vitrailh pe kizellañ. Dan ha te zo a-youl vat ar gevredigezh ha c'hoant ho peus bet da grouiñ al lec'h dibar-se evit ho plijadur, benefi. Ha evit kejañ tud, ni zo vevañ en ur gêriadenn bihan neuze, zo pemp den o vevañ aze. Plijus eo dont amañ p'hon eus c'hoant da welet tud. Just e-kichen eo bet adneveset an ti-post evit lakaat arzourien. Ur mirdi a zo en traoñ, gellet zo en zo ur résidence d'artiste. Setu just e-kichen ar stal eo hag setu bez zo un eskemm etre an daou batimant a zo plijus-tre hag an ti-kêr zo laouen-tre ar raktres evit an dra-se. Te zo tavarnourez amañ, da kafe ar stal. Ne oa digoret e ar c'hafe, penaos ma kont gantañ? War a seblant e ya mat an traoù. Tud zo bet, deut omp a-benn da da servijout an dud hag eo, enfin, setu, dre vras e seblante laouen an dud. Soñje ket din bezañ tavarnourez un deiz bennak, oa ket, oa ket ma c'hoant, c'hoant moa cheñch micher hag, hag a oe bloavezhioù e oan o klask petra ober. Hag ar mennozhioù diwezhañ moa bet a oa troet a-walc'h war-zu an digemer tud hag lakaat buhez ar vro, quoi. Peseurt liamm zo etre ar c'hafe hag an obererezhioù all a vo kinniget gant ar stal? An daou lec'h a zigas an eil d'egile quoi. Daou dra disheñvel eo, met pep hini a lak egile da vezañ plijusoc'h. Bezañ zo ostalerioù all 'ba Plouneour. Evit tout, petra nevez a digas kafe ar stal? N'ouzon ket, n'eo ket ken hengounel quoi. Ober asambles, Treuzkas hag enfin, eskemm lakaat pep hini a lak asambles ar pezh a oar hag, hag a zo digor evit eskemm deskiñ d'ar re all, ha rannañ pinviji. Setu va bevañ asambles quoi. Neuze da gentañ oa bet krouet ar stal gant ar c'hoant Dan ha Solen digemer tud deus partout, da gas ataliero ha stajoù a bep seurt ha surtout da gat plijadur. Ha nepell a ranne. Penaos ma kont d'ar reper? Krouet eo bet le reper e 2020 gant pevar den. Ha c'hoant gante kas un nerzh nevez tro da Bleber-Krist, met ivez aesat cheñch sperejoù an dud tro d'an adimplij. Pa oa deuet ar soñj-se dezhe e 2016, ne oa ket met tri zi adimplij gouestlet d'al labourioù en Bro-C'hall. Bremañ 'ra en-dro ar gevredigezh gant pemp den gopret hag un 30 bennaket a dud a-youl vat. Deomp d'hor konesañs gant un dioute. Anta Laurent, ma Ja, ja, entre, Ya, ah bah extra. Ya. Bon, te zo a-youl vat ban ti amañ. Me zo a-youl vat ba reper abaoe daou vloaz. Ah, barrek out de diskwel an ti dem un tamm? Ya, clair. Allez. Allez. Bon, ben, amañ ar magasin bihan. Ar magasin evit an traoù bihan. Hag amañ, tout seurt traoù e koad. Ok. D'ober planket. Ha deus pelec'h e teu tout se? An traoù emañ o tont eus marteze tud tud emañ o labourat eba eba er zi. Pe eus Skarzhañ skarzhañ d'ober rénovation e en tiegezhioù. Pas nemet gant tud, met ivez gant administrationoù, hein, pe kevredigezhioù all, embregerezhioù ivez, ya. Ok. Wechoù n'eo ket bras war peogwir emañ o tont kalz ha kalz traoù en ur wech. Tout se vez skarzhet sañset. Tout se hep vije kavet gant gant an, an, an gevredigezh-an. Ya. A ya da, da Korskeroù normalement. Hag aze e kad traoù all. Amañ zo... Ya, war, war du-mañ emañ stal-vicher. Ur stal-vicher evit an dir hag ur stal-vicher evit an koad. Ok. Aze, Laurent, mont 'barzh da di-te. Ya. De stal. Barzh ar stal dir. Ar stal dir. Ya. Betek amañ 'veze nemet pleustriñ soudañ pe pleustriñ d'ober traoùigoù bihan gant un tammig tout ar binviji. Desk 'm eus tud ne oa ne oa ket a-viskoazh labourat gant dir. Pe tud a oa un tammig bin soudañ, met n'eo ket posubl d'ober 'ba he zi peogwir n'eus ket plas, peogwir vez vez graet fulennoù 'ba vez troc'het dir an tout. Zo dañjerus-kenañ d'ober se 'barzh he he zi. A-vicher oas te oa Ah ya, paotr an me, dir. ah, me oa a-vicher, ya, desket 'm eus an dir ba skol, ha mez me 'm eus labourat gant dir pad 30 vloaz. Deus pelec'h teuez? Tammig pell, met kichen Kastell-Nevez-ar-Faou. Ha petra gaouez amañ? Ne gaouez ket lec'h all, da skouer. Peogwir e teuez deus pell memestra. Ya, met n'eus ket kalz a, a stal labour boutin. N'eo ket, n'eo ket mod betek amañ, hein, betek Met ma 'z eus unan tostoc'h deus ma zi, d'ar mare-se 'pije din posupl d'ober un all 'ba 'ba Kastell-Nevez, da skouer. Gwelet 'meump penaos 'oa an dud a-youl vat 'ba kreiz ar jeu 'bar reper. Hag un den all ivez zo intereset gant an daremprejoù etre an dud. Deomp diouzhtu da welet Anne-Laure 'bar Koad ar Barzh. Aboe 2006 e staliet an ekolaer Koad ar Barzh 'ba Melioneg. Ur menaj pewar dewezh arat warn-ugent ivez, ha digemer ordin un dek bennaket a dud staliet war an douaroù. Met kalz ouzhpenn-se a zo. Deuet eo da vezañ Koad ar Barzh, ul lec'h pinvik evit an ekologiezh. Kinnig a ra a bep seurt ostilhoù, evit bevañ d'un doare nevez, tost deus an natur ha tost deus an dud ivez. Amañ, per structure économique labour an asambles evit ar raktres, div divredigezh, unan evit ar studi pedagogel ha sevenadur ivez, an all divredigezh e Breizh Coopération. Breizh Coopération a zo graet a stummadur amañ, stummadur an dro permaculture humaine, sociale, économique, ha sociocratie ivez, gouvernance partagée. Goude div embregerezh, unan evit an ti-feurm, dastum an avaloù chist e viz Du, ha dastum a dour-bev ivez, goude ar tachenn camping, evit degemer an touristed. E Lyon, ur gêr bras eo oamp o chom gant ma mignon. Tremenet hon eus un noz amañ ba Koad Barzh hag pa e oamp o lein d'ar mintin, komzet hon eus gant Anne-Laure hag erfin e oa o lâret Anne-Laure, ah bah setu, Kreiz-Breizh a zo e vefe ul lec'h brav evit ar. Ha kalz a kevredigezhioù a zo e Kreiz-Breizh, evel, evel Koad ar Barzh da skouer. E neuze ar vuhez a zo pinvidik-tre amañ. A-wechoù, ba laouen omp distreiñ e Koad Barzh evit reiñ un tamm sikour gant ar kevredigezh, surtout da skouer evit aozañ darvoudoù, da skouer ar fest-noz bep bloaz d'ar 15 miz Eost, pe dorioù digoret, pe traoù all. E Kreiz-Breizh ar brezhoneg e pouez peogwir ar liez ar vro quoi. Komz a ran meur a yezh e neuze ba soñjet 'meus ma eo emaomp o vont de bevañ evit tout ma vuhez amañ ba Bro Breizh rent 'meus kompren petra zo lâret voilà ba war wagennoù RKB pe pa, pa, pa zo darvoudoù sevenadurel ha tout hag evit komz gant an tud hag evit ar plijadur. Benn ar fin e teu an trede levrioù deus c'hoanchoù ha dudioù hiniennel alies-mat, met troet daouet ar re all boped. Ar blijadur d'ober 'sambles, da dreuzkas barregezhioù liesseurt, ha da esa cheñch ar bed tro-dro dezhe, war un ton joaius. Setu. Ba gourc'hemennoù.